Salmo 16, un salmo di konfiansa, un miktam di David. Warda mi, o Dios, pasobra den Bo mi ta tuma refugio. Mi a bisa Señor, Abo ta mi Señor, fuera di Bo mi no tin nada bon. Pa loke ta e santunan ku ta riba tera, nan ta e ekselentenan den kendenan tur mi delisia ta. E dolónan di esnan ku ta kore tras di un otro dios lo wòrdu multipliká. Nan ofrendanan di bibida di sanger lo mi no ofresé, ni tuma nan nòmber riba mi lepnan. Señor ta e porshon di mi herensia i mi kopa, Bo ta sostené mi destino. E liñanan a kai pa mi den lugánan plasentero. Di bèrdat, bunita ta e herensia ku ta toka mi. Lo mi bendishoná Señor, kende a duna mi konseho. Tambe mi kurason ta instruí mi den oranan di anochi. Mi a pone Señor semper mi dilanti, pasobra E ta na mi man drechi, lo mi no wòrdu moví. P'esei mi kurason ta kontentu i mi alma ta regosihá. Mi karni tambe lo biba den siguridat, pasobra lo bo no entregá mi alma na Seul, tampoko lo bo no pèrmití bo Santu mira korupshon. Lo bo mustra mi e berehá di bida. Den bo presensia tin plenitut di goso, na bo man drechi tin delisia pa semper.